Ayo, Sinar Family. Asik, ayo, Sinar Family. Syuting Rahul. Tetep Rahul jaya. Record, Bang Togar. Rahul Gondrong. Tetep jaya. Bang Leman. Pak Sarwi. Pak Yudianto tetap jaya, Pak Aziz tetap jaya, Pak Indra tetap jaya. Jaya, jaya. Pak Arusni juga jaya. Wak dâtengnga dâri Sanonto pon èpasennengnga. Jaya, jaya, jaya. ABD Rasid tetap jaya. Julaipa tetap jaya. Anoni juga jaya. Jaya, jaya, jaya. Pak Mistari tetap jaya. Ibu Isa tetap jaya. Ibu Malik juga jaya. Rowa bâdâ marghiyana, Ibu Muji ta' katinggalan, semuanya tetap jaya. Abang Leman tetap jaya, Abang Togar tetap jaya, semuanya serba jaya. Jaya, yuk, jaya, jaya. Tapi, tapi, Radio Romansa arowa sè tetap jaya. Jaya pasti jaya. Pandu siaran Abang Leman arowa sè tetap jaya. Jaya, jaya, ya, jaya. Saè jhughân Abang Togar juga jaya. Pak Bu Aji Iis, Bu Aji Lili, arowa sè tetap jaya. Rowa bâdâ Pak R Suat, dâtengnga ma' dâri Solor, anèko ma' tetap jaya. Jaya, jaya, jaya. Napè polè wa' Pak Mila, Ibu Mila dâri Polai, Sanonto mè' pajhât jaya. Jaya, jaya, jaya. Wa' Pak Ernest jhughân bâdâ, Sanonto èpasennengnga, orèngnga dhu pajhât jaya. Adhu, adhu, jaya. Bang Leman èpasennengnga, Bang Togar èpasennengnga, tantona dhu pajhât jaya. Matoro'a Sinar Family, angghep ghi tarètanna, angghep ghi tarètanna. Ayo, Sinar Family. Ya. Tetap jaya. Rahul Record tetap jaya. Sakèng dhâri èstona. Bapak Sukar jhughân Pak Mahwa. Rowa sin-sin tolè idhâp. Rowa bâdâ Pak Yudianto. Wa' ajhâk jhuluk sètan malem. Calon parlowa bulân sanga' Ka' Sarwi. Tangghâl 17 nangghâ' Sinar Family. Napè, Bang Togar? Nèko Bang Togar lako semisal. Wa' Pak Sarwi tanto arassa ta' èngghi Bang Togar. Sabâlâ pon padâ kompak ngaramèyaghi parlona Bapak Sarwi. Salam kerrong dâ' tarètan sadhâjâ. Marghâ bân kaulâ buru atemmo, èngghâ sala nyo'ona sapora. Dhuleng Mulja. Bapak Sarwi, saè jhughân. Ibu tola' idhâp. Sè parjhughâ. Anèko Abang Togar lè' pon maoro pèssè. Dhu dhâggi' ngoca' nyawèra dhungan kabulâng Abang. Maoro pèssè cè' bânnya'na, Abang Togar pandu siaran. Jhâghungnga ma' èsoro polong Pak Bukar Makwan. Bilâ apolong cè' sennengnga. Ghun-ongghunna Pa' Sinsin buru long-polong. Apolong Pa' Arifin, Pa' Samsul Ennor cè' sennengnga, cè' sennengnga. Nyara longghu tamoy, nyara longghu, adhu tamoy, tamoyya ma' cè' bânnya'na, Pa' Sarwi cè' bânnya'na. Bapa' Sarwi tanto arassa, Bapa' Buka. Bapa' Mawan pon padâ akompol. Ibu Tola Ida pon narèma tamoy. Ibu Mardes, jhughân Ibu Faiz, Ibu Rowa bâdâ Ibu Margiani, Ibu Muji, jhughân Ibu Titi. Arowa bâdâ Lè' Putri, jhughân Pa' Asile, sè ngaladhinè dhika bân bulâ, molaè ghellâ' arowa Lè' Misemi lolo. Pa' Aas rèng sè molja, sakalangkong panjhennengngan paparèngnga. Sè ngaladhinè dhika bân bulâ, Lè'. Kong-langkong dâ' Pa' Ghâddhâng Arnamo arowa jhughân ngaladhinè ca-kanca sinar pagi. Sakalangkong, sakalangkong paparèngngèpon Pa' As rèng sè paratè. Kèrèm salam bulâ dâ' Bapa' Ernoko. Bapa' Ernoko. Napè polè Bapa' Yudianto. Wa' sè èkoca' jhâjhuluk sè sètan malem. Nèko dâtengnga sè dâri Kempas-Kempas. Rowa calonna Ka' Misyono, Sinar Family, tangghâl 17 è bulân dâteng, Pak Yudianto. Rowa syuting Lè' Rakon Rekod Lè'. Tantona ma' dumas tola' arowa dhungan sè ajogi. dumas tola'. Saè jhughân arowa dumas bikin. Pasanganna rakon rèkot, anèko Sinar Family, Lè'. Dhu, tarètan rakon, pimpinanna andi' jhâjhuluk rambut gondrong. Arowa pon padâ long-polong tola', arowa padâ long-polong. Bilâ tola' tantona Sinar Family, ngabâs tamoy cè' bânnya'na. Arowa pon padâ along kuning putri. Rowa bâdâ Bapa' Jana. Marè madâteng Sinar Family. Rowa polè ayana selfie, wa' calon madâteng Sinar Family. Ta' katèngghâlan wa' Abang Asis. Jhughân Pak Yudianto, jhâjhuluk sètan malem rèng Molja. Bilâ Pak Jana marè akarjâ, Lè', aro buru madâteng anèko Sinar Family. Bhungana Pak Jana arowa pon padâ alongghu. Sè Molja jhungan Pak Jana arowa pon padâ alongghu. Saè jhughân ayana Rasid, mamana Rasid arowa pon padâ bâdâ. Arowa sè dâri Ampenan, Pak Jana, orèng sè Molja Krisna. Akhèrra Dâ' Abdul Rasid. Napè polè Julai Pak Ehsan. Wa' Anori konè Pak Misteri. Wa' Ka' Asis lèla dâri Ampona. Bapak Sarwi mènta gendhingan. Anèka dhungan ram-mèram. Anèka gendhing sè konè' lakar nyaman èdingngaghi, ya, Mas. Napè polè wa' Pak Bukar, Bapak Mahwun. Ghânèka lakar gendhing sè nyaman, Bang Togar. Sè èkoca' ciptaanna Sinar Family, Bang Leman. Ibu tolè idhâng èpasennengnga. Napè polè Ibu Martes, Ibu Faiz bân Ibu Malik. Jhughân Mbak Mariani, Ibu Moji, Titi ta' katinggalan, ta' èngghi Kak Misyono. Wa' Pak Arifin, jhughân Kak Samsul Enor, sanonto pon padâ kompak. Iman. Akèrèman dâ' ka Pak Yudianto sè èkoca' sètan malem. Rowa jhughân Bapa' Asis sè èkoca' rowa Pak Lala. Maddhâ' tèdung mè' kaolowan. Neng è roma asapo' sarong. È roma asapo' sarong Pak Ernoko. Maddhâ' ngèjhung lo tellowan putri masennengngan rowa Pak Sarwi, Pak Bukar, Pak Mahwar. Rowa bâdâ Kaka' Asis, wa' calonna Sinar Family. Ta' katinggalan Bapa' Hendra, napè polè rowa Bapa' Rusni sè dâri Bendusan. Bapa' Sarwi rowa sè andi' kardhâlè'. Ngabâs tamoy cè' bânnya'na, cè' bânnya'na. Karjhâna mantar dâ' kaulâ èsombhângngaghi, coma nyombhâng du'a kaulâ bân pamojhi. Ter bânnya'a Pak Sarwi panjhennengngan lè-ollèna. Sakanca coma nyombhâng du'a Pak Sarwi, karjâna ter salamet. Karjâèpon ter salamet. Rowa bâdâ Pak Sinsin, jhughân Pak Tola Idang. Bapak Sarwi tanto arassa, Bapak Tola Idang. Sinar Family Bapak Burkan. Kellar madâteng Sinar Family Bapak Mahwa. Bapak Sinsin, jhughân Ibu Tola Idang, Ibu Martis, jhughân Ibu Faiz, Ibu Margiani. Ibu Muji pon padâ akompol. Sè sabâlâ tantona senneng-senneng. Pak Sarwi lè', karjâna ma' cè' rajâna, putri makompol satarètan lè', satarètan. Tangghâna pon padâ bâdâ, wa' syuting lè' ragul rèkot, ragul rèkot. Jhughân pon padâ bâdâ lè. Wadina anjur nyaman, bhungana ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ. Pak Arifin, Pak Samsul Nur, jhughân Pak Tola' Ida padâ bâdâ. Ibu Tola' Ida, Ibu Martis, Ibu Faiz, Ibu Malik. Arowa pon along-polong, along-polong. Ibu Malik, Ibu Margiani, Ibu Muji, Ibu Titi. Arowa maddhek è jhungging, maddhek è jhungging. Rowa syuting sè Rahul Record, Record. Dhu, adhu, jhât lebur, dhu, ngan ollèna. Wah, sè andi' tarètan Rahul. Ghâruwa tarètan Rahul, Rahul. Rowa bâdâ tarètan Rasid, tarètan Julaifa, jhughân tarètan Ihsan, tarètan Andri, Bapak Mistari. Mon arowa ngellè', rowa bâdâ Pa' Pusadin ngellè'. Pon arowa jhughân ayana Rasid along-polong. Ayana Rasid. Tekka' jhâu ayana Rasid ma' èjhâukan. Pangesto dâ' ana' mangantan, ana' Hasan Basri, jhughân ana' Alifatul Aliyah. Arowa pon ana' pangantan anyar. Ana' Hasan Basri, jhughân ana' Alifatul Aliyah. Tadâ' bulâna èsombhângngaghi, coma nyombhâng du'a bulâ bân pamojhi. Ana' bulâ sè kaduwâ, sè kaduwâ. Akèrèma bulâ dâ' Bapa' Asis, Pa' Rusni. Napè polè Pa' Yudianto sè èkoca' sètan mèlo. Ta' sennengngè sè bârâmma Pa' Sarwi ngabâs tamoy padâ kompak. Ta' èngghi la-bâlâ, bâlâ. Satarètan padâ kompak, Pa' Abdul Rasid Julaipa padâ.